Isa pa. Oh, ano? Gusto mo? Sige, upo agad. Sige. Tukod ang paa dyan. Tukod ang paa. Tukod ang paa. Hawak. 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 Woo! Oh, di, ang sarap. Tama, anak. Saka na po. Ayun, scooter naman. Ayun, skateboard naman, sir. Skateboard. Report. Yung daddy, oh. Skateboard. Oh. Oh, yan na. Siya lang, siya lang. Ready? Galing. Daddy Ron daw. Sige daw, Daddy Ron. Di. Diyan lang si Papa. Bilis, kay ang ating ano. Ayan, Papa. Woo! Galing ni Papa. Hindi ka kabaldo, lagi. Oh, sige. Ready? Sige na, kung ganyan. Yan, iubo yung panty.